Ang tabok Khagrachari bazaro phaijak. Tini Khagrachari bazar bar, Brihospatibar. Tabok ei je Khagrachari bazar norokno video khai phunugwi tongdu ang. Norok naidi. Hukni, barini, nana rokom hamung siniya mwirok bazaro tongo. Naidi. Saptahik bazar jehetu, omoni bagwi onek jon phaijak bazaro, haruarok, tarpore thasomrwi, omotingrok mwirok, mosok kwthangrok hatio kajak. Nai tongdi, nongno ang tabok video khai phunukdo. Ani video barai wngkha nok, sudu naikhai wnglak video bo kisa comment rogwi sadi, angbo utsahito wngno twi. Jehetu Ramgarh ni phaiwi tabok Khagrachari bazar video khai tongo, sudu matro norokno phunuknani bagwi. Omoni bagwi norok kisa ano support khaidi, please, please, please. Bazar bere phunukdo ang kisa lasimani, omoni bagwi thik moto gam khaiwi camera bo khaima diya, video khainani kisa lachio. Tobe jai hok naidi, porborti ang aro gam quality video khaiwi nokno ang FB o upload rogwi phunuknai. Tama tama hamung siniya manwi rok kajak naidi kisa, aphak rok. Ang abar wansa kok bai vlog khai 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 mano, mator ang wansa kokno, Bangla kokno eto like khaiya. Ang Tipra bwsa, chini Tipra rok buji kha hinklai ani dati onek gam. Ang aswk wansa kokrokno dam rwya, sakni kokborok rokno se ang dam rwgo. Ei je omo wngkha musuk bazar, Khagrachari ni musuk bazar. O musuk bazar rok naidi nok. Imo wnghai je Chengi twi, Chengi twi yang Chengi bridge bad do. Ani kokborok bai vlog norok gam nangjak khai hinklai like rodi, share khaidi, comment rodi. Ang le abar thik moto official language bai kok samya, mane kokborok official language bai. Ei karone ani kok dendo kok bo ya, phatung kok bo ya, naitung kok bo ya, Debbarma kok bo ya, Jamatia kok bo ya, khali kok bo ya, oi rokomi wngwi tongkha. To jodi ani kok sanai kuno kisu bul tongo hinklai nokrok ano nakar sidi, I mean khoma khairodi. Ani video no naimani bagwi norokno ang jotono pai paiya ani khachuk bisingni hambai ma rwjago. Norok ladi ani hambaima, nokrok bo ano hambaima rwdi. Norokni hambaima mankhle ang yakhrai twi jerokom kuchugo kasai thang, obossoi kasai thano. To jottono hambai, gam tongdi.